Sari kaham jotono haino hai lamsogo ani Kwchangti Jamatia Murasing vlog o. Watwi mang watwi mang nogo tongna seleka hinwi gari twi ongkhorlaikha bazar phaising mwkhwtwng bo kwrwi hinkhe tamo man watwi ni ba gura rok manano hinwi ongkhorlaimani tei muya rok mankhe muya tubunai hinwi. So belai watwi bangmani bagwi o jaga jaga twi mang tongkha norok kisa naigra. Tormang thangbaikha. Twi wandal twisa torsukha. Kaisa khe Rumi songni nok lomnaikha. Camera tamo wngkha sa. Bazar ni phaiwi tabuk khe current kwrwi ba oro ma sukha hasi. Wakhan mosdeng chana hinwi rwksai rw. Hwnkhe Lulu bai Jonjongni banta. Baji serwi tonnai mamani banta. Som rok buljak ya kho, sotwi bo buljak, som bai sotwi simi rwinai baji serwi tonwi rwnai mamani banta bahan. Rwk phuru hasing de rw bai ang le rw. Kisa kotor kotor khe rwkha current kwrwi. Mama, nang kok sai sai khai ta? Vlog khai tongo, vlog. Ano phunuk di. Ile da, ile, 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 ile. Dele ri, dele, dele, dele ri dress bo kwtal mano. Tini bo nogo tongna seleo hwnwi. Ri bara biri tongmani, buini ri sukmani bara biri manrwkmani bono ri subui ri rwkha. Bo khe moila. Bono tabuk sainai. Bwtwi khaisa sinai bono khe. Watwini bagwi nok sisi lalang bai tongkha, ka twi kwrwi. 100 takani. Kwbangma si. Naithokma. Tarong di. Naithokma no bo. Tarong de. Re bwle naithokma no bo. O churi churi thuma. Mokol mani paina harkha. Jackson ma thank you. Jackson bo mana aro. O puila watwi phai phuru. Puila ya ta, tangni slai swkang watwi phai phuru. Borok rok mo kwbangma hinwi sa hwnkha, aphuru ang saka ani bagwi narwk di, next time o hwnkhe bo narwgwi rwkha. Khe omo hwnkhe wak bahan mosdeng chana muchung sukha. Hwnkhe tin hai tang de. Ri kwtal mansukha abo le, wngkha bo kwtal. Abo khe? Abo kwcham. Tei singpro bo kangsa subui rwkha. Wngkha. Tei kaisa tongo. Tei kaisa tongo. Tini khe next day ta. Hinkhe horo aswk watwi bangma bai, leak rok bai bai kha hinkhe khna hinkhe ba phone o bachwi bwsa phone khai sa hinwi nailaigra nai hinkhe ba chwng bo ongkhorlai tongkha ta thana hinwi bo nok tola o sok phaijak bachwi bwsa nok tola hinkhe bo naising tong tong bo raincoat chumui phai tong naidi bo bahai khe phai. Hakhe suma phai siyo ta. Bini leak pam pam wngjak thang, leak de baikha hine ang phone khe. Jaju rok joto thangbai baikha, waisa twi si phol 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 khlai waisa no thang thang. Ongkhorna nai mo ongkhor maya hine sao. Aphuru nang si jajak ko, hingke Bitula no bo scooty tikhlai ne. Mai rok thung thang bai bela hwnkha. Nungni bo mano ya aro thangwi nai gadi. Pura puroi. Haliya borok bang mani aro lai. Haliyo mai bisingo se mai borjak si thung. Twi bisingo le sini mai rok thung thung ses. Hai be ka dasa twi bai ba. Buka a. Ale. Ale a. Iko aro lai phailai be pa borok kwbangma. Bag twi baijak. Buka a. A phunuk de. Buka a. A maliya. A mana phaidi tongkha ro. Phaidi ba. Thainai gana ta. Aram lai. O, nahadi waisa waterfall hai klai tongkha, nohor yeliya ta norok ang bo nohor kha. Ai parani borok joto se aram lai bai kha belai hwnkhe ba. Ezekiel sok phaikha. Dibor bwngkha hwnkhe. Buka a. Yang twi sule. Ingko i, omo bo bai sinai. Tei din kwrwi. Se songkha. Wngko bo bai twi bai twi wngja. I thos thangkha twi. Eh? Wngko twi thangwi tongo. Yang twi twi thang tongkha ta. Bai sinai. A thangjagwi. Ayang bahai khe twi thangkha na kha da. Ayang sakani lik kainwi kaitham bai phaikha hwnkhe ba. Masa masa 2 kg, 3 kg ni a ongkhorkha hwnwi phone horni simi sogwi. Yang bo bai twi tongkha hi. Hakhe si bai thang si o. Taman ses. Oro kuno mane lama si kahama tong mani. Thang thangkha. Wngko yang thang tong kumui. Taman ses. Oro jal phano yachak riya khe. Tesa ta phugui. Ohore, phaibaikha. Horni simi arong laimani phu. Ta 8ta baji tong. Ako ayangni bo phaio hwnkhe ayangni tamo bon hile bosor bosor arom jakya hwnkhe. Kainwi ni ek loge hwnkhe. Bosta bosta se arom laisi. Haikhe, kono hati twi thalai baikha. Jeni phano wngthung, mai oro phuisajagwi rungjak phaibaikha khairok susu. Tang drop si wngna. Ses mai. Taklai mai masa baiyan hale. Wngkha mai bahai khe rungjak phaibaikha oro. Lama rogo. Hai se a klaijak khosanai khe khosai mano haino kwbangma gura rok. Masa masa hansi 2-3 kg ni a khosa bai kha ko. Bosta bosta rom lai kha. Aichukni simi chwng sai mano hapha phaiya ta. Bini pukhirni a mai sina hadi. Mai joto phuisajagwi phaibaikha ta. Ses. A nokphang ba kharmachya. Haikhe rungjak phaibaikha pura. Omo le twma. Bo khe gari bai phai teo, chwngno khe himrai ri rohor te. Oro ni simi se himwi phailai. Yang sakani leak bai kha ta. Kumui ni, piyai ni. Easy la bo. Ang athuk manjak.